Туристтӕн ӕмбӕлгӕ ӕмӕ ӕдас уавӕртӕ аразын, бакусын ног маршруттыл, стӕй инфраструктурӕ банывыл кӕныныл Цӕгат Ирыстоны туристон къабазы фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕрныхас кодта туризмы комитеты сӕрдар Хъодзаты Зауырбегимӕ. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы туристон маршруттӕ хъӕуы ногӕй рацаразын, ӕвӕстиатӕй та бакусын фӕндӕгтыл туристтӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ саразыныл. ома хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгтыл ӕндӕр хъӕугӕ лӕггӕдтӕ исынӕн фадӕттӕ. Республикӕйы ацы къабазы райрӕзтӕн ис стыр фидӕн. Сергей Меняйло ма бахаста иумӕйаг туристон билет саразыны хъӕппӕрис. Уый руаджы туристтӕн кӕм бахъӕуа, уым ӕххуыс ӕмӕ лӕггад кӕндзысты, цалынмӕ Ирыстоны йӕ фӕллад уадза, уӕдмӕ. Профилон комитеты разамонӕгӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй ацы фарстатӕ хаст ӕрцӕуой туризмы райрӕзты республикон программӕмӕ. Уый та ӕххуыс уыдзӕн инфраструктурӕ саразынӕн ӕмӕ инвестицион гӕнӕнтӕ ссарынӕн, ома лӕггӕдты къабазы райрӕзт, фысымуӕтты арӕзтад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныхас ма кодтой национ проект «Туризм и индустрия гостеприимства» ӕххӕст кӕныныл дӕр кусдзӕн 2030 азмӕ. Ацы проект хорзыл банымадта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йе руаджы уыдзӕн баххуыс кӕнӕн туризмы къабазы цы амалхъом адӕм архайынц, уыдонӕн.